Мин Михайлова Роза Гавриловна диэммин. 1937 сыллаахха Хаҥалас улууһа төрөөбүтүм. Аҕам председатель колхоз этэ, онтон механик буолбут МТС-ка. Онтон онтон эмиэ хос председателлээх онну иннинэн бронетоппун армия ылан сэриигэ баран өлбүтэ. Маамам трактористка этэ, онто кэнники медпунун үлэлээн биһигини иитэн аата үс оҕону атаҕа туруоран икки оҕото үөрэхтээх, биир оҕото орто үөрэхтээх буолан үлэһит буолан олоробут. Уонна бэйэм булан университет бастакы выпуһугар киирэн 65 сыллаах эбитин, медврач идэтин ылан унаах бастаан үлэлээбиппит Аллайыаха Чокурдаахха барбыппыт. Оннук бастакы кэнники курска кэргэн тахсыбытым Михаил Виктор Васильевич Сунтаар уолугар иккиэн холбоһон баран Аллайыаха барбыппыт үлэлии. Биирбит главный бырааһынан, биирбит директорын лаборатория диэн. Ону биэс сыллаах баран онто кэннигэр Чурапчыга барбыппыт. Чурапчы үлэлээн биэс сыллаах бырааны оройуоммар көрдөһөн кэлбит, төрөөбүт оройуоммар көрдөһөн кэлбитим дьэ. Онно лаборатория үлэлээн кэлин пенсия таххыахпар диэри. Ону дьэ бу подругаларбын кытта ити ансаамбылга киирэн бастаан художественнай самодеятельность кэллэртим. Онтон онтугум кэнники туох ансаамбыл буолан кубулуйда ити Сунтаартан үтүө музыкант кэлэн семья кэлэн олох үтүө тугу тэрийдэ ансамблы. Кимнээх диэннэрий? Василий. Роберт Васильев. Кэргэнэ Наталья Николаевна Васильева диэн. Кэргэнэ уйан тоҕор кулуупка үлэлээбит. Бүлүүчээҕи Сунтаарга үлэлээбитэ, өр баҕайы сүүрбэттэн тахсыһын. Уонна иккиэн манна кэлэр биһиэхэ ол салайар ити үчүгэй ансаамбыл тэрийбиттэрэ. Онно баччааҥҥа диэри иһиллэбит уонна эһиил 30 сылбыт буолар, онно дьэ бэйэлэниэ этибит. Уонна дьонтон көрүөхпүт хайдах буолабыт. Бастаан бэйэс элбэх этибит, 25 билигин көҕүлээн-көҕүлээн 12 эрэ хааллыбыт. Онно тиийэн сылдьаат 12-бит тээбэппит, күүспүтүн түмэн ыллыы сатыыбыт, онно да кытта сатыыбыт. Эн уонна таах кыттыбаппыт, эн куруук кыайыылаах буолабыт. Хотторбуппут да суох почти. Үҥкүүбүт диэн, оһуокайбыт диэн той барыта туох Полина Петровна баар буолан кини оһуокайдыыр тойуксут уонна барыны бары уонна кини салайыытынан Даника салайыытынан биһиги ол ансаамбылбыт сайдар буолан сайыннаҕа дии. Эрэ оҕолоруҥ туһунан кэпсээрэ. Икки оҕолоохпун кыыһым аудитор, муну куоракка үлэлиир. Уолум мин пенсия олорор, кини Комикорнай завод дириэктэрэ этэ, Российска үлэлээбитэ. Уонна билигин оҕолоро пенсияҕа. Ону уолбун кыыспын кытта олоробун иккиэннэр. Түөрт сиэннээхпин, үс хос сиэннээхпин. Биир хос сиэним кыыс Роза диэн ааттаах, биир хос сиэним уол эһэтин аата Виктор диэн ааттаах. Оннук оҕолорум этэҥҥэ этэҥҥэ олороллор. Оҕонньорум Виктор өлбүтэ ыраатта, инсульт тустуук этэ, мастер спорта Советского Союза по вольной борьбе, уонна мастер спорта ЯССР по хапсагаю, онон по национальным видам спорта эмиэ мастер разрядтаах этэ. Аатын этий? Аатын этий? Михаил Виктор Васильевич, Сунтаар уола. Сунтаар. Дьэ, эн бу уһун үйэлэнии иһэ-кириэтэ санааҕар тугуй бу аһылыккар дуу аһылык ханныга аһылыгы ордук сөбүлүүгүнүй уонна ити билиҥҥээҥҥи дылы билиҥҥи һааскар дылы үчүгэй баайдык ити активнай баайдык көхтөөх баайдык сылдьан куруук били туохха движение диэбит курдук сылдьар буоллаҕыҥ дии. Ол эмиэ улахан оруолу оонньуура буолубат да. Бу дьэ ол туһунан кыратык бэйэҥ эмиэ санааҕын үллэстэ түс. Дьонно бытта бары активный позициялаах буоламмыт силлэ буоллахпыт дии. Олох равнодушный туохха да кыһаммыт буоллахпыт. Кини кыттыан суох эбит. Бэйэбит эмиэ бэйэбит туохпут эбит баар буолла. Активнай участие ылан Онтон аны ол ансаамбылга киирэн, били ансаамбыл суох, сатаан олоруох курдукпут санаабытыгар олох семья курдук буолбут. Суохтаабыт ээ. Өр көрсүбэтэхпинэ, көрсүспэтэхпитинэ. Бары иллээх баайыларбыт бары друг другу помогаем, бэйэ бары көмөлөсүһэн хардары-таары олох өйөһөн-убаһан ордук элдьэбит. Дьэ аны аһылыгыҥ туһунан кэпсээрэ тугу ханныгы аһыыгыный? Ордук хан уох аһылыккын этэбин. Аһылыккын да. Аа ханнык ордук бүлүүдэн үһэ бүлүүгүнүй ордук Хайдах аһыыгыный? Хайдах аһыыгыный? Сарсыардаттан кэпсээ. Атын сарсыарда, конечно, хааһы, көччөх, Күнүс эмиэ туохханна второй, первый, да киэһэ первый, второй сиибит, онно эмиэ напиток третий был компот иһин, кисель, морс иһин иһэбит. Оччо барытын аһыыгын? Фрукта. Фруктар Уонна оҕолор да миэл көрүлэ истэлэр ахай, баргы хааччыйалар, аспын особенно дьэ көрүлэ истэллэр. Билигин мин уже оҕолор көрүлэригэр сылдьар буоллаҕым дии. Кини хааччыйа, кини көрөн истэ. Ону оҕолорбор махтанабын. Үчүгэйдик көрөлө-истилэрин иһин. Оннук. Эп. Дьэ уонна мин бүтэһиккэ эйиэхэ махтанабын бу үчүгэй баайдык сөбүлэһэҥҥин бу туох интервью биэрбиккэр уонна буоллаҕына дьэ өссө биир көрдөһүүлээхпин. Иккиэн Ульяна Семеновналыын дьэ манна олоро эрэн биир ырыата тардан кэбиһиҥ эрэ. Манна, манна олоро эрэн, манна. Ханныгы? Эркээни мааны мааны быстах атыҥнардахха. Это каким ты былыллахха. Чэ. Уһун баҕайы Чэ, буолбут каким ты был. Чэ. Буоллун. Каким ты был, таким и остался. Орел степной, казак лихой. Затем, затем ты снова повстречался, Затем нарушил мой покой. Затем опять в своих утратах Меня хотел ты обвинить. В одном, в одном я только виновата, Что нету сил тебя забыть. Свою судьбу своей судьбою Пускай связать я не могла, Но я жила, жила одним тобою И всю войну тебя ждала, Ждала, когда наступят сроки, Когда вернешься ты домой, И горький мне, горькие твои упреки, Горячий мой, упрямый мой. Твоя печаль, твоя беда, Твоя тревога ни к чему. Смотри, смотри, душа моя открыта, Тебе открыта одному. Но ты взглянуть не догадался, Умчался вдаль казак лихой. Каким ты был, таким ты и остался, Но ты мне дорог и такой. Каким ты был, таким ты и остался, но ты мне дорог и такой. О, молодцы, браво! Махтал! Өссө Туохха устаҕын ити?